la pou nou loue twa, avek nou leker, enn sel lavwa, nou pasion, nou mision. Bonjour tout le monde. Sa va? Donk, kouma nou ti anons zot, set semenn-si, zot pou retrouv nou dan le ZKB Show. Mo espere ki zot bien, ki zot konfinnman pe pas bien, sirtou ki zot pe res zot lakaz. Donk, sa semenn-la, nou ena avek nou Fanny Gorapa. Fanny Gorapa, bonjour. Bonjour Laetitia, bonjour zot tou. Comment tu vas? Ah, ça va bien, merci. E to konfinnman, kouma pe pase? Alor, mo konfinnman pe pas tre bien. Donk, comme le nom l'indique, mo dan lakaz, mo pa pe sorti e donk mo pe trouv letan pou fer boukou ti kiksoz ki mo pa ti pe gagn letan avan. C'est génial, ça. E pou bann seki pa konn Fanny Gorapa, rakont nou seki Fanny Gorapa. Alor, donk, mo apel Fanny Gorapa, mo ena 32 an, mo marye depi pe, mo res Roche Bois, e mo travay avek, donk, mo mari, e nou ena enn konpagni ki fer bann pano piblisiter, e mwa, mo plito fer bann gift items. E donk, mwa, mo responsab de lekip ZKB, e sa fait un an maintenant ki lekip, un peu plus d'un an ki lekip pe fonksione, et je crois que c'est un peu à ce titre-là ki mo pe koz ek zot zordi. Voilà, justement. E Fanny Gorapa, kouma, deza, c'est quoi ZKB? Pou bann seki pa kone, ena dimoun ki pankor resi trouv ZKB, rankontre zot e kone c'est quoi ZKB. Deza, ZKB veut dire quoi? E c'est quoi le but de ZKB? Alor, ZKB, sa ve dir Zezi Kontrol Baz. Kifer Zezi Kontrol Baz? Deza, se enn bann sante nou album ki'nn sorti lafin de 2018 e ki dir ki nou les Zezi pran kontrol nou lavi. E osi, pourkwa Zezi Kontrol Baz? Parski zisteman, nou enn group zenn ki nou mision se lalouanz e nou krwar ki Zezi, li bizin le sant de tout vi kretienn. Alor, se inpe nou mesaz, nou mision se fer pas sa mesaz la ki Bondie bizin premie. E kouma mo'nn dir la, e pou reponn a lakestion, nou mision, nou bi iltim, se de fer levanzelizasion atraver lamizik, parski nou realize ki lamizik i atir boukou dimoun, e se enn bon mwayin pou koumans interes bann dimoun a konnet Die un peu plus, pou answit ale plis an profonder. E nou, nou vreman, kouma dir, atase a se kote la de levanzelizasion. Donk, lamizik pou levanzelizasion. Dakor. E la, Fanny Gorapa, pou enn moman parey, enn moman de konfinnman, kouma zot pe fer atraver de ZKB pou fer zot mision? Kouma sa pe pase dan zot group aktielman, pou le konfinnman, zot pa pe zwenn, zot pena nanye? Kouma zot pe fer, hein? Alor, o depar, sa ti pe inpe inkiet mwa, mo ti pe dir, me kouma nou pou fer, nou, sirtou nou, manier ki nou fonksione, se ki nou ena enn worship team, answit bann diferan lekip, enn lekip responsab, ki sakenn zwenn dan bann moman presi pou fer zot bann reynion, e answit nou fer nou bann repetision, e apre nou al an mision kot dimoun apel nou, la kot nou apele pou al fer bann nwit de priyer, bann retret, et cetera. E donk, wi, se te enn kestion ki mo'nn poz mwa o debi di konfinnman, me erezman, lekip ZKB ranpli de resours, ena bann dimoun ki ena telman boukou de talan e ki telman pre a met sa talan la o servis di rwayom de Die, ki li bann zafer inn met an plas mari fasilman. Nou lekip deza de core group, zot inn pran lesoz an me e sakenn o sin sak lekip ki zot okipe, inn koumans rod bann manier pou fer deza bann manm ZKB rezwenn, regroupe, e answit pou ki lepiblik osi kapav, kouma dir sa, swiv enn tigit nou bann lapriyer, et cetera. Donk, on le fait online. Nou lekip, nou ena enn platform ki apel Band. Nou zwenn lor la touleswar, nou fer lapriyer. E answit, enn, de fwa par semenn, nou ena enn live session ki nou fer lor nou paz Facebook, ZKB Productions. Donk, nou pe fer de notre mieux pou res konekte. Se pa parski nou an konfinnman e ki nou pa bizin kontign loue nou Bondie, parski zisteman, se sa mem baz nou mision e se sa mem pli gran dezir ki ena dan nou leker. Donk, nou kontign zwenn, nou trouv tou kalite mwayin ki posib, avek les moyens du bord, nou zwenn, nou fer bann cover, et cetera. Nou fer tou online e nou fer de sort a se ki e ke se swa le manm de ZKB e ke se swa le piblik, be zot kontign gagn akse a enn tipe tou seki nou fer an term de priyer e de louanz. Dakor. Me se zenial, mo trouve, me se zenial ki zot mision, le konfinnman pa pe aret zot mision. E aster, Fanny Gourapa, explik nou, nou kone, nou tou, nou imin, ki dan bann moman difisil, souvan, kouma nou dir, nou dir, "Me Bondie, kot to ete dan sa moman la?" Nou nepli krwar, nou nepli anvi krwar, nou poz nou boukou kestion. Me antan ki enn zenn, e antan ki enn fam, enn epouz, e kouma to pe fer pou resi met to spiritialite an avan dan sa moman difisil la, hein? E anfet, Laetitia, pou mwa, alon dir ek sa moman la, mo viv li plito bien. Se vre, mo kone ki boukou dimoun otour de nou, zot pe trouv sa difisil, me mwa, mo enn dimoun ki touletan, mo rod sa kalm de tanzantan. Dayer, mo ti abitie al bann retret de silans a Souillac. Donk mwa, sa m'aranz. Okontrer, mo rapros mwa plis ek Bondie parski mo trouv letan pou poz mwa dan mo lavi toulezour. Mo telman ena enn ta aktivite, enn ta zafer pou fer anmemtan. Deza, antan ki responsab de lekip, answit dan mo travay, mo self-employed ansam avek mo mari, be, li pa fasil an zeneral, me la, e mo trouv letan pou mo poz mwa anmemtan ki mo bizin fer lezot zafer, kontign viv, se inportan de kontigne a viv, me sa donn mwa boukou letan pou rapros mwa ek Bondie, pran bann tan de priyer sel, me mo pli gran plezir, se bann tan de priyer avek mo lekip. Donk mwa, sa me resours d'antann lezot, de priye avek lezot, sa fer mwa boukou de bien. Donk, mo lavi spiritiel sa retrouv anbeli an se moman, anfet, mo anrisi mem, je dirais, parski zisteman, mo gagn boukou plis letan pou met mwa o pie di Kris. E pou mwa, sa, se tre inportan. Mo trouve se enn zoli mesaz pou bann seki pe trouv sa moman la difisil. Nou ena enn lakord pou akros nou, nou ena enn dimoun deryer ki la, ki toultan nou bizin pa bliye. E Fanny Gourapa, avan ki nou terminn sa video la, to mesaz pou bann dimoun ki konfine aktielman, se kwa? Ah, mo krwar le sel e inik mesaz ki tou dimoun pe anvi pase an se moman, se res zot lakaz. Res zot lakaz, pa per zot lakaz, ena telman kiksoz ki kapav fer dan zot lakaz. E anfet, se zisteman servi sa moman la pou fer bann zafer interesan, pou fer bann zafer ki depi lontan zot ti anvi fer, me ki zot pa'nn kapav fer. Mo pa kone, bann zafer sinp, met lord dan larmwar, met lord dan bife, mo pa kone mwa, enn zafer, trouv tou sa bann zafer ki petet lontan zot inn dir, "Mo pa gagn letan, mo pa gagn letan," e fer li, sa fer letan pas pli vit. E sirtou, mo panse ki mo pa kapav ale san mo dir ki met Bondie premie dan sa moman la, les li pran premie plas ki li ti bizin sipoze ena dan nou lavi deza. Donk, res lakaz e rapros zot ar Bondie. E Fanny Gourapa, kot nou kapav retrouv tou sa bann aktivite online ki ZKB pe propoz nou la? Alor, kouma mo'nn dir zot taler la, se lor nou paz Facebook, ZKB Productions. Ena enn inisiativ ki'nn koumanse a kelke zour, la pepinier, pou bann seki interese pou rezwenn ZKB. E lor sa pepinier la, anfet, nou rakont dimoun ki nou ete, nou koz lor nou mision e answit nou donn zot enn ti formasion pou ki zot kapav zot osi rezwenn enn lekip ZKB ki interes zot. E pou rant dan la pepinier, li tre, tre sinp. Zot ena pou zot avoy enn mesaz an inbox a ZKB lor Facebook, ou sinon nou donn osi enn nimero, ena sa poster la lor nou paz Facebook. Zot kapav telefone ou avoy enn mesaz e Didier pou ed zot pou acheminn zot bann kestion pou li kapav ed zot dapre seki zot pe rode. Sinon, nou touzour la, nou online e anytime zot kapav reach enn dimoun lor nou paz e on se fera plaisir de vous répondre. Dakor. Fanny Gourapa, mersi to'nn donn nou enn tigit de to letan, ki aparaman bien, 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 bien presie la pou le moman. E mersi boukou, Fanny Gourapa. E sirtou, bon kouraz pou le konfinnman. Merci Laetitia, merci à tous, au revoir. Bye. Bye.